guys, ini dapat yang tadi pagi guys, tuh besar guys, ada 2 guys, luar biasa. Oke, guys, aja nih. Ah, iya, mantap, kombinasi yang sangat mantap guys. Selamat datang di channel Nurholis Jawa. Sebelum kita lanjutkan videonya, jangan lupa tekan tombol like, subscribe, dan nyalakan tombol loncengnya agar Anda tidak ketinggalan video terbaru dari kami. Hai guys, mari kita berburu ikan ya. Ini sarupnya guys, buat nanti dibakar, oke? Siap. Ayo ikutin cepat-cepat. Itu guys. Ah, tuh guys, kolamnya lihat tuh. Oke, kita mandi dulu. Licin guys. Aduh, licin guys. Wah, ikannya lihat guys. Mau pilih yang mana nih? Aduh. Ternyata guys langsung hirup. Aduh, ternyata aku diinjak-injak guys sama ikan. Dapat hitam guys. Mari kita bakar. Oke, nah, ini kita masukin guys. Lihat guys, ini dapat yang tadi pagi guys, tuh besar guys, ada 2 guys. Kita bakar ya. Oke, kita bersih dulu, nanti kita bakar. Oke, ada pantengin terus di Nurholis channel. Oke guys, setelah kita bersihkan, kita pakai ini dulu guys ya, biar nggak bau. Ini pakai jeruk guys, besar banget. Nanti pakai garam. Namanya kita bersihin dan marinasi. Oke guys, sebelum kita goreng, rencana saya akan bikin let's pack guys. Oke, pantengin terus ya. Sini guys, lihat guys. Ini jeruknya secukupnya aja guys ya. Lihat guys. Baunya harum. Oke, ini. Guys, lihat guys. Kita biar nggak bau amis. Kita pijit-pijit dulu guys ya ikannya biar meresap. Terus kita balik-balik, terus dikasih garam guys secukupnya aja. Oke, kita balur-balur guys, balur-balur. Oke, terus setelah itu kita diamkan dulu guys ya, biar agak meresap. Kita pijit-pijit dulu biar merata. Oke guys, rencana kita bikin cobek guys yang mantap dan besar. Oke, pantengin terus di Nurholis Jawa channel. Oke guys. Guys, setelah kita ngambil ikannya, kita coba guys. Ini mau goreng dulu ya guys ya. Tuh ikannya guys. Ini apinya sudah saya panaskan guys. Oke, sambil menunggu panas guys, kita bikin dulu sambalnya. Oke guys, sini lihat guys, bumbunya ada cabai, perkiraan ini setengah on ya guys ya. Ada terasi, bawang merah, kencur, jahe, sama gula. Oke guys, kita rendam dulu ya sambil nunggu minyak panas. Udah kerasa nih pedasnya guys, baunya ini. Ini sambal cobek ya guys ya. Sudah menyengatin guys. Cabenya ini sambil nunggu guys, ini minyaknya belum panas. Pakai terasi guys biar mantap. Ternyata dia loncat. Ini untuk cabenya gimana serasa guys ya. Guys. Nah ini kemungkinan udah panas nih guys minyaknya. Oke guys, sini guys, kita goreng guys ya, sini. Minyaknya udah panas.
Semoga kamu tenang di alam sana. Ini bingung ya guys. Besar gini gimana nih muatnya nih? Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata masih banyak airnya. Luar biasa. Satu lagi, iya. Panas sekali guys. Luar biasa. Ini sambil menunggu ya guys ya, kita kembali lagi nih di sambalnya. Ulek lagi. Ini supaya lembut dulu ya guys ya. Ini sudah harum baunya. Guys, lihat ikannya guys, wih mantap jiwa ya. Ini ke tengahin dulu. Aromanya udah mantap nih guys. Kita beli ikan nila itu guys karena teksturnya itu lebih kenyal, lebih enak guys. Kalau ikan emas itu lebih ke arah agak lembek ya guys ya, makanya seperti ikan nila biar mantap rasanya, dan agak-agak mirip dengan ikan gurame guys. Mungkin adik kakak ya, dari bentuknya aja udah mirip. Dagingnya pun teksturnya mantap, kenyal. Oke guys, sekarang kita tambahin air mendidih ya guys ya. Ini lihat guys. Ini secukupnya aja ya. Wow, mantap. Ini nila cobek versi chef Horjau, Olis Jawa guys. Lihat guys, wih mantap. Udah aromanya udah mantap guys. Tinggal menunggu ikan nilainya guys ya. Oke ya, nanti kalau ikan nilainya udah matang tinggal masukin, kita makan pakai nasi panas biar mantap ya. Guys, ini ikan yang paling besar guys. Saya pegangin biar gak bentuknya besar guys. Tuh satu wajan penuh guys, lihat guys. Wih mantap jiwa. Ini pas banget ya, nilainya mantap besar. Nilainya panas, pakai sambal cobek ditambah nasi panas guys, luar biasa mantap guys. Oke, kita tungguin ya guys ya biar matang. Kita balikin lagi guys ya biar matangnya merata. Ih mantap guys, tuh lihat. Sudah nggak sabar nih pengen makannya guys, lihat. Mantap. Oke guys, kita angkat dulu ya karena udah matang guys, lihat. Wah, kalau untuk matangnya itu tergantung selera guys ya. Kalau saya ini segini aja lah, porsi sedang lihat. Mantap, panas-panas. Kita tiriskan sebentar ya guys ya. Oke guys, lihat. Ini ikannya udah matang guys. Aduh. Aduh panas guys. Pakai sendok ini aja guys nih. Pakai ini guys ya. Lihat. Besar guys. Jatuh. Lihat. Batu guys. Ini saking besar guys. Oke. Sini lihat. Pakai dipenyak-penyak dulu guys biar meresap guys ya. Terus biar mantap, terus pakai sendok, awur-awur mantap guys, lihat. Nah. Ini balikin dulu guys. Lihat. Bikin ngiler guys. Oke, lihat. Mantap. Awur-awur mantap guys, lihat. Biar lebih cantik guys. Biar lebih cantik. Wih. Kita tambahin ini guys ya.
Ini namanya serawung kalau di Sunda guys. Ini dulu aja. Wah, ini udah nggak sabar nih pengen makan guys ya. Yakin lah sumpah enak banget ini guys. Mantap, ini udah belum apa udah ngiler aja guys tuh. Oke guys, setelah kita prepare ininya, kita prepare buat nasinya guys. Kita udah nggak sabar nih guys pengen makan biar enak banget nih. Wih, mantap. Sekali lagi ya guys. Oh iya, lagi guys. Iya, oke. Oke, sekarang kita cobain ya. Oke guys, setelah kita masak, kita nggak sabar nih guys mau nyobain ini nila copek guys. Lihat dulu guys, ini hasilnya. Minumnya pakai orange juice guys, biar mantap. Oke, kita tuangin dulu guys nasinya guys. Aduh, belum nyobain aja udah ngiler nih guys. Nah, makan. Oke, dulu kita cobain nilainya guys ya. Sebelum kita makan guys, kita berdoa dulu, oke? Oke, ini guys. Lihat guys tekstur dagingnya guys. Wih, mantap. Lihat sini guys. Lihat. Ini dagingnya buat guys semua ya. Suapan pertama buat guys. Nanti guys, bismillahirrahmanirrahim. Enak banget kan? Pedasnya pas, rasa cikurnya mantap, asin gurih. Wah, teksturnya mantap banget guys. Biar gampang nih guys, pindah aja ke sini ya. Lihat guys, mantap. Ini pakai lenca ya. Mantap banget. Ini kenapa saya milih ikan nila guys? Teksturnya itu lebih enak banget. Dagingnya itu nggak lembek. Ini merasa banget guys, enak banget. Wih, mantap. Ini lenca itu sudah banget guys ya, lalapan. Aku juga suka nih guys. Lihat. Mantap. Luar biasa. Nggak kalah guys sama yang di restoran guys, rasanya mantap banget ya. Ini lagi nih suapan buat guys semua nih. Dagingnya pas banget guys, nggak terlalu kering. Mantap. Kalau udah makan kayak gini guys, susah berhenti guys, serius. Makan siang-siang nila copek itu mantep. Minumnya guys. Luar biasa. Mantap, kombinasi yang sangat mantap guys.
Oke guys, silakan komen nanti di bawah guys ya. Bila ada saran mengenai video apa yang harus saya buat, komen di bawah. Jangan lupa like, komen, subscribe ya guys ya. Serta kalau senang tolong di share yang lain guys ya. Oke, saya mau coba ngapain dulu guys. Lebar aman-aman. Ini suapan terakhir buat guys semua. Pakai nela tempe ya guys ya. Mantap. Cukup sekian guys dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, see you next time.